Við lærum búrmneska. Viðfangsefni dagsins, geymsla í eldhúsi. အစားအစာထည့်ဘူး Matarílát. နေ့လည်စားဘူး Nestisbox. အစားအစာထည့်အိတ် Matarpoki. ဖရီဇာအိတ် Frystipoki. ပလတ်စတစ်အုပ်ဖုံး Plastfilma. အလူမီနီယံဘူး Afpappír. ပန်ထရီ Búr. မီးဖိုချောင်ဘီရို Eldhússkápur. မီးဖိုချောင်အန်ဆွဲ Eldhússkúffa. မီးဖိုချောင်စင် Eldhúshilla. အမွှေးကြိုင်စင် Kryddhilla. အိတ်ကလစ် Pókaklemma. ပကံဆေးဆက်ပြား Uppþvottalaugur. ပကံဆေးဆက်ပြား Uppþvottavélarni. ပကံဆေးဆက် Uppþvottavél. ပကံဆေးစပွန်ချက် Uppþvottasvampur. ပကံဆေးဘရက်ရှ် Uppþvottabursti. တိုက်ဆေးဘရက်ရှ် Skrúbbursti. တိုက်ဆေးဘတ် Skrúbbúði. ပကံအချောက်စင် Diskarekki. မီးဖိုချောင်စလုံး Eldhúsvaskur. စလုံးစစ်ကွက် Vaskasikti. စက္ကူတုပ်ပဝါ Eldhúspappír. တန်ရှင်းရေးအဝတ် Hreinsiklútur. တန်ရှင်းရေးဝိုက် Hreinsithurkur. တန်ရှင်းရေးစပရေး Hreinsisprey. စပရေးဘူး Sprayblaska. ရာဘာလက်အိတ် Gúmmihanskar. မိုက်ပုံ Ruslafata. မိုက်အိတ် Ruslapoki. ပြန်လည်အသုံးပြုပုံ Endurvinnslutuna. ကွန်ပို့စ်ပုံ Moltutuna. တမျက်စီ Kústur. အမိုက်ကော်ပြား
Fægiskófla. ကျမ်းပြင်တုပ်အဝတ် Gólfklútur. ပလတ်စတစ်အုပ်ဖုံး မှိုက်ပုံး ပကံအခြောက်စင် Viltu muna þessu orða eilífu? Farðu á flashkartsluna, kom og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.